Bang? Bodor. Lewat di depan gua. Gua panggil, "Kemana, Bang?" Ini ngoncong aja ngulonin. Ijik kagak denger, Bang. Lah emang apa? Lah dia kan budeg. Emang dia budeg? Budeg. Dari kapan? Sejak kecil. Lah, si Bodor budeg ya? Gua baru tahu. Ya, Bang Nasir. Nah orang budeg diajak ngomong, ya kagak bakalan dia denger. Dari mana lo, Dor? Rame banget. Oh iya, lo gue lagi tungguin. Maksud gue begini, gue sedih banget itu ngeliatin seniman-seniman orang. Apalagi keadaan sekarang ini udah menes kagak, main kagak, itu lenong ujung-ujungannya pada bubar. Hah, orang ada kemarin juga rame banget padahal itu. Kalau ditonton mah, apalagi yang nyawer. Wah, loh. Jadi udah hidupnya pada susah, ngandelin cari makannya di lenong, lenongnya kagak main-main. Nah ini yang gue maksud mati kagak ada kuburannya, ini dia nih. Itu pembayaran mahal orkesnya, lebih duannya aja susah. Bohai. Pokoknya itu mah, wah, ya, gue demen banget itu. Apalagi yang namanya lenong dinas, ya. Kan ada lenong preman, ada lenong dinas. Ini yang namanya lenong dinas ini udah kagak ada yang kenal. Ada yang kenal orang-orang tua udah pada enggak. Ya. Nah sekarang yang anak-anak muda, kali kayak gitu aja pada belajar ya, pada pengen tahu. Kagak ada barangan atuh, ujung-ujungannya lenong bisa habis. Nah, gua demen banget itu. Apalagi kalau dinyanyiin lagu Oma Irama. Wah, iya. Itu gua mau ya, udah kagak pengen pulang. Itu kalau kita ngomongin lenong dinas, ya dia kan itu ceritanya cerita kerajaan-kerajaan zaman dulu. Itu banyak banget manfaatnya buat orang tonton. Ya dari segi ceritanya, dari pemain-pemainnya, santun, beradab, itu kan enak kita lihat. Lah ini mah kagak ada yang garap, kagak ada yang tahu, yang kenal juga kagak. Ini berapa ini? Ini kebudayaan Betawi bisa habis. Oh, kok begitu? Yang namanya Oma Irama, siapa juga kenal. Dor, lu paham kagak sih gua ngomong? Lah gua paham. Ya gua nih, yang namanya orang tua nasihatin gua denger. Guru nasihatin gua denger. Gak kayak lu malah kagak dengerin. Maksud gua begini, lu sebagai generasi muda nih, ya, lu ajak temen-temen lu, lu kasih komentar yang enak supaya dia itu tertarik dan dia menjadi cinta kepada lenong. Bukannya lu upiak-upiak lu ngajak, ah lenong mah jelek begini-begini. Ya biarin dah, katakanlah jelek itu lenong apa. Cuman jangan dihina di depan banyak orang. Benerin yang masih kurang bagus kita bikin bagus. Lu kan orang lenong juga, Dor. Udah, anak muda semua gua udah kumpulin di rumah gua nih. Gua bilang, lu kalau mau latihan orkes, latihan aja situ, gua modalin. Kan begini, Dor. Yang namanya kesenian lenong itu seni tradisi, itu aset budaya bangsa. Itu kudu dipelihara, kudu dikembangin supaya dia makin maju. Jangan didiemin aja. Lu kan orang Betawi, sama-sama darah Betawi, peduli terhadap kesenian Betawi. Wah, tuh, lu jangan menghina gua. Modal gua banyak. Masa tibang bikin orkes gua agak punya? Ah. Penting sekarang lenong ini penting. Generasi lenong udah kagak ada. Yang muda-muda itu udahnya mainnya kagak tapi bisa, belajar kagak tapi mau, pahamnya juga masih cetek. Nah, siapa yang menerusin kalau bukan kita-kita? Lu biar rajin, biar tahu, kasih tahu orang semuanya. Ayo sono yuk main ke rumah Jantuk, kita main lenong. Mau gua tuh begitu. Lu paham kagak sih gua ngomong? Ya, masalah itu mungkin aja. Itu mah udah bener banget. Yang namanya dangdut itu kan namanya warisan kita. Itu kesenian kita asli. Jangan yang gombrang-gombrang, gombrang-gombrang kagak pukul lagu. Makanya itu gua Kumpulin anak-anak itu biar supaya dia tahu yang mana senian budaya Betawi, seni budaya Indonesia yang asli sama seni budaya orang lain. Ha. Jadi ini hal yang paling penting nih, Dor. Bahwa suatu prasasti ya ini tancap pahat di hati, menghidupkan seni, memajukan bangsa. Sebab bangsa-bangsa yang maju itu keseniannya maju. Nah, kesenian yang maju itu adalah bangsa-bangsa yang udah maju. Nah, kalau kesenian maju, bangsa maju, enak kita jadi seniman. Cocok tuh. Wah, kalau begitu mah bener kata gua. Pokoknya sekali dangdut tetap dangdut. Cocok kalau begitu. Pokoknya lenong maju. Ya.